Saluton al ĉiuj. Nun mi estas ĉi tie kun mia amiko. Lia Esperanto nomo estas Dima, kaj Dima estas la ĉeforganizanto de la Sidneja Lingva Festivalo, kiu fakte estas la plej granda lingva festivalo en Aŭstralio. Do, Dima, kiam la venonta lingva festivalo okazos? La venonta lingva festivalo okazos je la fino de aŭgusto. Kaj tio estas du-taga festivalo, evento. Kaj mi invitas ĉiuj esperantistoj viziti la festivalon kaj partopreni. Bone. Kaj kio estas la celo de lingva festivalo? La celo de la lingva festivalo estas montri la diverseco kaj lingvoj en la mondo. Ĉiuj lingvoj havas multe interesoj, faktoj, historioj, kulturaĵoj kaj multaj homoj fakte tre volas scii pli pri la lingvoj. Estis la celo inviti la homoj, kiuj interesiĝas pri la lingvoj. Bone, do ĝi ekzistas por ke montri aliaj homoj kiajn lingvojn ekzistas ĉirkaŭ la mondo, ĉu ne? Yes. Tamen ne nur montri kiom da lingvoj ekzistas, montri kie interesaj la lingvoj, kie interesaj partoj en la lingvoj ekzistas. Okay. Bone, mi nun komprenas. Kaj dum lingva festivalo kutime kio okazas? Multaj okazas dum la lingva festivalo, certe ties la lingvaj prezentaĵoj kaj ankaŭ tie estas lingvaj kluboj kaj koncertoj. Do kiom longe la Sidneja Lingva Festivalo fakte ekzistas? Fakte tie estas la kvara Sidneja Lingva Festivalo. Unue estis iomete malgranda, nur ok lingvoj estis prezentita. Tamen ĉi-jare ni planas prezenti jam 30, eble 40 lingvoj. Do mi fakte memoras la unuan lingvan festivalon, ĉar mi partoprenis kaj mi ne certas, ĉu mi instruis Esperanton? mi tute forgesis, sed kiam la lingvo festivalo estis starigita la unuan fojon, nur estis tre malgranda evento. Ĉio okazis en la malgranda Esperanto-domo en Sidnejo, kaj ĝi daŭris kelkajn horojn, kaj tute ĝi fakte estis tre malbone organizita. Sed poste ĝi rapide kreskiĝis, ĉar ni moviĝis al la Universitato de Macquarie, ĉu ne? Kaj ni en la unua jaro eble estas 30 homoj, kaj en la dua jaro estas preskaŭ 200 homoj, kaj tiam estis la tria en Redfern, ĉu ne? Jes. Kaj nun tie estas du tagoj, du lokoj, kaj mi esperas eble 500 personoj. 500 homoj eble, kaj mi esperas. Kaj la lingva festivalo unue estis organizita de esperantistoj, sed fakte nun estas tre granda kaj tre diversa evento. Ĝi ne nur rilatas al Esperanto, sed al ĉiuj lingvoj de la mondo. Jes, tamen ĉi-jare Aŭstralia Esperanto Asocio ankaŭ subtenas morale, tamen eble finance ankaŭ. Jes, eble ni devas paroli al ili. ni bezonas monon. Ne, sed jes, ĉi-jare ĝi estas multe pli granda. Ĝi fakte okazas du tagoj, ĝi estas tenita de oficiala loka registrado. Do, fakte estas tre granda evento. Kaj ankaŭ la dua tago la festivalo okazas en la tre fama loko, tie estas Bondi Pavilion. Jes. Tre fama en la Sidnejo, kaj preskaŭ ĉiu konas tie lokon, kaj ankaŭ tiu konstruaĵo estas sufiĉe fama. Kaj por mi ĝi estas ege impona evento, ĉar fakte dum preskaŭ ĉiuj el la lingvaj festivaloj mi prezentis la inaŭguran prelegon.
kai fakte ĉiare mi ankaŭ prezentos la Esperantan lecionon. En la pasintaj jaroj la fama Esperanto verkisto Trevor Steele fakte prezentis ilin, sed mi ne scias kio okazis ĉiare. Ĉu li ĉiare fakte ni havas du Esperanto prezentaĵoj? Du? unu tage certe vi la plej grava estas la mia, kompreneble. Alia tago Jonathan Cooper prezentis. Jonathan Cooper estas esperantisto kiu loĝas en Nov-Sud-Kimrio, sed ankaŭ li antaŭe en la pasinteco laboris en la Nov-Sud-Kimria Artgalerio, ĉu ne? Yes, kaj li fakte prezentis prelegojn ĉe la Universala Kongreso, do kaj ankaŭ prelegos. Jes, kaj oh, ĉu vere? Ah, kai an pri la arto. Ah. Kai ĉu vi aŭdis fakte la dum la venonta Universala Kongreso vi povos spekti la inaŭguran prelegon per la interreto? Jes, mi planas fari. Same, ĉar mi fakte ne povas elspezi tiom multe da mono por flugi al la evento, sed estas bela rinde, ke mi ne povas. Fakte, mi opinias, mi povas organizi specialan eventon kai spekti la Universala Kongreso en la Esperanto-domo, ĉu ne? Fakte, jes, estas bona ideo. Eble ni povas en la loka regiono organizi eventon por spekti la inaŭguran prelegon de la Universala Kongreso en nia loko, sed eble ankaŭ vi povas fari tion. Eble, ĉar mi scias, ke estas multaj el vi, kiuj venas de aliaj partoj de la mondo, eble vi povas organizi apartajn grupojn nur por spekti ĝin, kvazaŭ ĝi estas fama matĉo. Imagu tion, kun biero. Certe, kaj ankaŭ se vi organizas rekte elsendo el Sidneja Lingva Festivalo, ankaŭ oni povas organizi. Eble mi povas uzi la YouTube rekta elsenda kapableco por elsendi la lingvan festivalon al vi ĉiuj. Mi ne scias, ĉu vi volas spekti tion, ĉar ĝi plejparte estos en la angla, sed se vi dirus al mi, ke vi volas, mi certe faros. Fakte, ĉiujare ni havas ideon, ĉar ni havas kelkaj eksterlandanaj esperantaj gastoj. Ni planas kelkaj prelegoj fari esperante kaj angle. Okay. Eble en tia kazo ni povas rekte elsendi. Jes, eble. Do, dum preskaŭ kvar jaroj vi organizis ĉi tiun lingvan festivalon. Ne nur mi. Ne nur... Jes, ne nur li. Li estas tre modesta. Sed, kion vi planas por la estonteco? Ĉar preskaŭ ĉiu jaro ĝi pli kaj pli grandiĝas. Kaj kie vi vidos la estontecon de la festivalo? Fakte, por la lingva festivalo ne havas limon, ĉar nu en Aŭstralio, nur en Aŭstralio preskaŭ 400 lingvoj ekzistas. Unu momenton la purigisto ĵus trapasis nin. Rigardu lin, stultulo, foriru. Do, fakte nur en Aŭstralio 400 lingvoj, en la mondo pli ol 6 mili lingvoj. Do, ni ne havas limon, eble venonta lingva festivalo okazos unu semajne, eble unu monate. Estas... Magu tion! Yes. Festivalo kun 6 mili lingvoj! Yes, en eble 2 milionoj vizitantoj. Tio povas esti tre impona. Do, mi pensas, ke ni nun estas je la fino de ĉi tiu hazarda videoblogo. Do, se vi ŝatis ĝin, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, la rusa mafio trovos vin.